Priye Bondie. Pran pasians, mo espere tou al bien. E pa bliye sa. Zour sa pou vinn dan to lame, papa. Zour sa pou vinn dan to lame, mama. Lerla to gete, to pou pran biye 2000. Lot kou, mo donn twa enn biye, mo donn twa enn biye 2000. Biye 2000, oubien to pou pran sa. Ladan, ena to lavenir, lavenir to zanfan, to zenerasion. Dan 2000 la, ena zis lavenir 5 minit. 5 minit. Ser, frer Repiblik de Moris, ninport ki ou kouler, ninport ki ou relizion, ninport kot ou ete dan lemond, ou pe ekout mwa, mo salwe ou. Lapres, liberte lapres menase. Me eski bann la pe rod soutien ek ou? Lapres pe rod soutien ek ou. Me eski lapres, li donn ou laverite? Lapres finn aport ou laverite, ouswa lapres li bias? Ouswa bann zournalis zot pe vande? Zot pe vande parski zot pe gagn kas. Zordi dan Moris, zournalistik li preske zero. Tou bann zournalis, tou bann zournal, preske tou bann zournal kontrole par Leta. Tou sa bann zournalis la, tou sa bann biro zournal, tou sa bann lagazet la, zot ti kapav kolabore ansam, fer enn linion, travay ansam, boykot sa lalwa ki gouvernman pase la. Me non, ena inn fini gagn zot gato, ena dan bien zot, kifer zot pou sanze? Mo bien sagrin, tou nou ti pe tann soz, Ravin Bhunjun, Yon News, souvan li ti pe fer enn kritik, otokritik, enn kritik lor sitiasion politik. Me li osi, zot met kagoul. Boukou bon bon zournalis pe gagn kagoul. Kagoul ek soz, kouma apel sa? Mous, soz lor labous. Kas to plas lor labous, pou zot pa kapav koz laverite. Ser, frer Repiblik de Moris, nou repiblik li gran. Mil fwa mo pe dir zot, nou repiblik pa nek get so teritwar later, get so teritwar lamer. Nou ena enn gran lamer. E mwa ek mo lekip, nou pe dir zot, si zot krwar lor nou, si zot pou donn nou sa lokazion la, si zot pe oule bliye bann dinozor, met zot dan poubel, zot pou trouve ki nou pou os sa pei la, nou pou devlop bann sekter ki zame zot ti krwar. Nou pou amenn larzan, nou pou plin lakes, zot pou kapav viv bien. Parski nou, mazorite ant nou, se bann zanfan labourer. Zanfan labourer, dimann Ramgoolam, eski li finn bizin later anba so zong? Eski li finn bizin aplay enn travay kot li pa finn gagne? Dimann Jugnauth parey. Eski li finn deza travay dan zardin, li finn travay dan karo, gagn bate ar sadar? Eski li finn deza piose? Me sa bann dimoun la, ou pe krwar lor zot, ou pe milite pou zot, kanmem ki zot pe fer, ou pe trouv sa bon, parski ou pe rod ou bout. Dimoun ki pe soufer, pa pou donn zot zot bout, pa pou repran zot kont. Ena dimoun ki'nn kokin par plizier miliar, ena bann fami ki'nn vinn ris. E zordi pe donn twa vaksin sarite. Mo bann fami, mo bann fami pe bizin fer vaksin Sinopharm. Mo bann fami pe bizin al mor. Mo bann fami pe kreve. Lakoz sa mo ankoler zordi. Sistem lasante, organizasion dan Moris, lasante bizin refer. Sa enn. Kote tax, bizin refer. Kote ladwann, bizin refer. Kote lapolis, bizin refer. Kote ledikasion, bizin refer. Kisannla pou refer sa? Ton Siram, Bhai Siram ek so lekip. Dernie fwa ou ti trouv mo ti fer prezantasion enn parti mo lekip. Boukou dimoun inn gagn sok. Zot pa ti krwar ena sa bann kalite dimoun la, me sa bann kalite dimoun la, bann dimoun ki gagn boukou problem kan zot ti dan Moris. Zot inn al lexteryer, zot finn fer progre. E mem ki zordi zot dan konfor, ena boukou, zot dan konfor, zot pe gagn lapey an dolar, lapey an dolar kanadien, lapey an kouronn, lapey an franse, an fran, lapey an ero, lapey an dolar. Mem sa, sa bann dimoun la dakor pou vini pou servi ou, pou servi nou pei, pou donn enn koudme nou pei, pou rebatir nou pei, pou redonn sa pei la lindepandans. Kifer nou pe fer sa? E kouma mo finn dir zot, nou pa aswafe nou. To vot mwa, to pa vot mwa, mo bien kare. To vot mwa, biensir, avek tou le respe, mo pou vini, mo pou travay, mo pou deliver the goods. To pa vot mwa, bon, ki mo pou kapav fer? Mo ti poste enn reportaz lor Irom Sharmila. Sa madam la finn fer 16 an. 16 an, li'nn fer lagrev de fin. Plis ki Gandhi, plis ki personn pa finn fer 16 an lagrev de fin. Me zournalis pa finn koz li. Parski, kifer, zournalis Lenn pa finn koz li, parski zot ti trouv pli bon pou koz lor lezot dimoun, lor Anna Hazare, lor Modi, tousala. Alor, sa madam la finn soufer boukou pou so leta, leta la apel Manipur, dan Lenn, North East. Ki'nn ariv li, malgre li finn fer lagrev de fin 16 an, malgre tousala, ler li finn aret so lagrev de fin, li finn poz kandida. Li finn gagn anviron 84 vot. Mwins ki 100 vot, antouka. Parski kifer, lepep laba, zot si pou ariv sa, zot pa sanze, hein, zot si pou ariv sa. Lepep laba inn fini sanze, kondisione. Laba, to peye, mo vote. Be zot pe gagn kas ek bann kriminel, ek bann bandi, ek bann mafia. Ek sa larzan la, zot pe al vote. Alor, bann bon bon dimoun, kouma sa madam la ki finn milite pou ki militer Lenn, New Delhi pa met militer laba, pa touy bann dimoun, pa fer violans dan sa sekter la. Madam la pa'nn kapav sa fer nanye. Avek so vot anba mwins 100 vot, ki li pou fer? Li'nn dekouraze, li'nn ale. Delhi kontan. E sa, se lafot sa lepep dan Manipur la. Me dan Moris, zot bizin realize, pa fer sa. Reflesi. Mo espere zot pli malin ki bann dimoun dan Manipur, e zot pou kapav trouve kisannla bandi, kisannla kriminel, kisannla bann mafia bos, kisannla ki pe fer dominer dan ou ledo, kisannla pe kraz ou, kisannla vinn milioner, kisannla rantre sosialis e li sorti kapitalis. Ou kone ki vedir sa? Sa vedir kan li koumans politik, li dir, "Oh, mo pou defann travayer, mo pou defann ti dimoun." Apre, pli divan, kan li koumans gagn 300 000, 400 000, 500 000, li bliye twa. Li koumans roul dan loto alman, Mercedes, BMW, Audi. Li koumans pran plak nimero personel. Tousala to pe peye twa. Lerla, ki arive? Li vinn kouyonn twa. Me zordi, zot pe trouve, mo pe trouve, mo gagn onte kan mo gete ki mo pe trouve zordi dan Moris, kouma pe arive. Dimoun ki'nn kokin, ki'nn piye, ki'nn fer enn pake problem dan pei, sa bann dimoun la pe gagn plis valer. Dimoun pe priye zot mem, zot pe revinn o pouvwar. Me zot pa kalkile zanfan labourer kan pou vini. Zanfan labourer kouma mwa, ena plizier koumsa, ki finn lir, ki anvi servi zot pei, e sa bann la pe blok nou. Nou pa pe kapav vini, vinn ed nou pei. E kan zanfan labourer pou vinn o pouvwar? Kan zanfan labourer pou vinn o pouvwar? Si twa to donn zot to vot, si twa to napa pran sa 2000 roupi la, si twa to napa pran sa tempo la, si twa to napa pran bann bribe elektoral, to ed sa bann parti la, fer zot vinn gran, pou kapav manz ek sa bann lezot la, bann ki pe fer domine ar twa, bann ki finn bien vinn ris, bann ki vinn miliarder, bann ki vinn kapitalis, zot ti deklar sosialis. Me sa bann dimoun la, zot pou per, lerla pou ena enn gouvernman ki pou soutenir twa, ki pou soutenir to lopital, ki pou soutenir to lekol, ki pou soutenir ledikasion. Zordi, an 1990, ti pe dir ou, zanfan minis mem ki bizin vinn minis. Me boukou pe ankor krwar sa, zanfan minis mem ki bizin vinn minis. Zanfan bann ki pe gagn 300, 400 mil roupi, zot papa toultan gagn 300, 400 mil roupi, bann la si pe gagn 300 mil roupi, ki zot pou kone kan ou pou dir zot, ou bizin debrouye ek 5500 roupi par mwa? Inzistis, pli gran inzistis ki ena dan Moris, se inzistis salarial. Ena dimoun, li pe gagn 50 mil, li trankil. Ena dimoun pe gagn 100 mil, li mari kontan. Ena minis pe gagn 350, 500 mil, be zot dan paradi. Be twa, bann ki gagn anba 25 mil, kisannla pe pran twa kont? Twa, to kouma enn fourmi, to bizin travay. To kapav pey to lavi tou. Me nou, nou pa pou les sa pase. Si to konpran nou mesaz, nou pe vini pou os nivo sa pei la, pou fer sa pei la progrese, pou fer sa pei la vinn enn pei far dan Lafrik. Kouma mo finn dir, nou pou devlop nou lagrikiltir, nou pou devlop nou ekonomi ble. Ferm sa parantez la lor sa, fer ou reflesi. Mo'nn koz lor Manipur, enn exanp ki zot kapav tire, akoz zournalis napa mem pran zot kont, parski pena kas lor sa zistwar la. Sa madam la inn fer 16 an san manze, e ler li finn pans pou vinn dan politik, so lepep inn trair li, parski li pa finn kapav donn kas. Bann la finn al kot donn kas. Seki peye, mo vote. Parey dan Moris, seki peye pou vote. E mwa, mo pa pou pey twa, hein. Si mo pou donn twa enn pla briani, mo pou tir 1000 pla, to dakor? Non. Me samem pe ariv twa. Samem pe ariv twa. Pe donn twa enn pla briani, pe tir 1000. Apre, zame zot krwar, zame zot krwar pa pou kapav ena nouvo lider. Zame zot krwar pa pou kapav ena nouvo dimoun ki pou kapav vini, ki pou kapav dres sa pei la. Zame zot krwar ki ena dimoun la, kan zot ena pouvwar larzan, zot pou kapav fer seki zot anvi. Pouvwar larzan, se enn kiksoz. Pouvwar lespri, pouvwar volonte, lafors, sa se enn lot zafer. Ena bon bon kamarad ki finn deza fini lor terin pe prouv zot sa. Ki avek intelek, avek volonte, kapav fer kiksoz. Larzan pa dir tou. Apre, ena enn zafer, enn boug ti pe dir mwa, to kone, mo pou al vot twa, be bann la pou fini kone, bann la dir lider, si fini kone to'nn vot bann la, be tou to fami pou penalize. Li manti sa. Li manti sa, Irfan Rahman kapav konfirm ou sa. Irfan Rahman, komiser biro elektoral, kapav konfirm ou sa, ki li manti sa. Pena personn kapav kontrole ki ou finn vote. Ou vot, se ou ki deside. Se ou ki pran sa plim la, ki pou met sa lakrwa la. Si ou gagn kas, be al vote, al gete ki ou pou fer. Si ou pa gagn kas, ou servi lespri, ou bizin vot dimoun ki ou trouve kapav fer kiksoz. E nou, nou pa vinn perdi letan, nou pa vinn imazine kouma mo finn dir ou. Dan dernie video kot mo'nn prezant nou bann kandida, ti dir ou, ena boukou dimoun res lexteryer, andeor Moris, parski zot pa finn gagn zot sans dan Moris. Ena prefer res deor mem, me bann la osi avek nou. Me anmemtan nou, dan nou lekip, mo ena boukou dimoun ki pe pans pou kit kot zot ete, sakrifie pou vini Moris. Parski li onte, zot dir li laont. Pa pe kapav avoy larzan Moris. Pa pe kapav fer gran soz avek Moris. E la, mo bien sagrin bann frer, ser ki finn perdi bann manm zot fami. Mo osi, sa tous mwa boukou. Li bien tris seki pe arive. Zenn zenn dimoun pe mor. Boukou dimoun pe mor. E mo sagrin osi sa gouvernman la, parski li pa pe kapav zer sa. Li difisil pou zer sa. E lor la, aster ki'nn arive la, ou pe trouve touris pa pe vini. Boukou touris pe anil zot vakans. Ser, frer Repiblik de Moris, bann zanfan, bann etidian, bann somer, bann kad, bann intelektiel, bann ki ena, bann ki pena. Pans sa, lamizer pe vini. Lamizer pe vini. Pou ena ankor plis lamizer. Nou bizin ouver nou lespri, reflesi, ed nou bann prosin. E gouvernman ena enn gran travay pou li fer osi. Me lamizer la definitivman pe vini. Yer, mo ti pe koz ek enn kamarad ki dan biznes ansam ar mwa, li res Oland. Li dir mwa, dan Oland, apartir 17 er, tou restoran ferme. Lakoz Covid, akoz bann varian. E sa trend la pe al partou. Dan Lerop la, pou lemoman, ena enn panik zeneral. Pa expect pou ena touris, pa expect ki pou ena bel progre kote lotelri. Li deza dir ou li ena 3 miliar defisi, sa pou kontigne. Parski mo pe fini trouv sitiasion an global, sitiasion global, li difisil. Li difisil. Lepep, twa, to bien bizin swiv tou bann konsign saniter ki gouvernman pe dir ou. Problem se la kot ete lalis gri, lalis nwar, lalis rouz, rouz ekarlat, tousala pe tande. Me nou pou sorti depi dan sa problem la, nou pou sorti, mo kone, mo ena, mo konfian. Me konbien pou perdi lavi avan nou sorti ladan? Sa nou bizin minimize. Nou bizin minimiz sa bann domaz kolateral. Nou bizin minimiz pert de vi nou bann frer, ser. E pans bann semin pou ouver, pou amenn progre, pou plin lakes. Parey, ser, frer, bann zanfan, bann somer, bann kad, bann intelektiel, bann manager, bann direkter, bann ki ena, bann ki pena. Nou tou bizin kolabore, pans pou os nivo sa pei la, pou devlop nou pei, pou ki nou kapav vinn parmi bann pei performan dan Lafrik. Sa osi nou pe perdi, nou pe ale. Pena boukou pei kontan twa, hein, mo fini dir twa. Pena boukou pei kontan twa. Zot pe rod to lamer, zot pe rod to bann resours, me nou, nou bizin malin. Nou pou devlop sa lekonomi ble la, e sa lekonomi ble la, samem pou sifi pou pey partou, plin lakes, pou fer nou bann zanfan viv bien. Ser, frer Repiblik de Moris, Mo'nn prezant zot mo lekip. Ena ankor bann prezantasion mo pou fer. Nou lekip pe agrandi. Nou lekip pou grandi ankor. E mo pe dir ou enn zafer. Dan mo lekip, tou dimoun prop. Mo pa pran ninport. Nou pran bann dimoun prop, ki pa dan ladrog, ki pa dan krim, bann dimoun onet, zot kapav prouve zot onet. Sa bann kalite dimoun la ki mo pran dan mo lekip. E boukou bann dimoun kone, kouma bann manm inn dir ou, ki kalite leadership nou pratike dan nou group, dan nou team, dan nou parti. Pran kont, ser, frer, lamizer pe vini. Pran kont, ser, frer, ki sitiasion ekonomik li grav. Pou ena bann solision kosmetik ki gouvernman pou amene, me se bann larzan loan. Bizin dimande ki to pe vande, ki to'nn vande. Mo sipliye gouvernman, pa bizin vann nanye, pa vann nou lamer, pa vann nou bann teritwar, nou bann lil. Li grav, li pou grav. Zordi, lepep nepli kouyon. Lepep kone ki li pe fer, lepep kone dan ki direksion li oule ale. E mwa, Ton Siram, pou bann zanfan Ton Siram, pou bann frer, ser, se Bay Siram, e pou bann tonton, tantinn, nana, nani, dada, dadi, zot garson, tohar beta, mo promet zot, nou pou amenn sa pei la dan enn bon direksion. Nou pa pe vini pou anrisi nou, nou pe vini pou fer pei la bouze, al dan enn bon direksion. Kot dime zanfan labourer, kot dime zanfan labourer kapav vinn enn premie minis. Ninport kisannla. Nou pena pou per. Pa nek roti, kapra ar makan mo pou donn zot. Nou pou donn zot fasilite pou zot kapav devlop bann talan ki zot ena. Pou zot kapav devlop bann abilite ki zot ena, fer bann travay ki zot anvi fer. Nou pou donn zot internet. Nou pou donn zot internet for. Nou pou donn zot boukou bann fasilite, par exanp, zot konpagni kapav forme dan mwins ki 24 er. Max 24 er, nou pou bizin kapav aprouv zot konpagni. Parski fer bann antreprener pou kre travay. Bann ki'nn rantre sosialis, inn sorti kapitalis, pran enn papie, ekrir zot nom, zot tou. Ou zot kapav avoy mwa li par email. Biento mo sorti pou pare mo website. Ena boukou lalwa nou pou bizin sanze. Boukou lalwa pou bizin sanze. Par exanp, emergency procurement bizin sanze. Koumsa, koumsa, ena ankor bann lalwa kote lasante, kote ledikasion, bann lalwa lor sekirite routier, bann lalwa. Pli gran lalwa ki mo pou sanze, se lapey minis. Ou kone enn minis gagn 350, 300 000, 500 000. Ou ti dimoun, mo pe dir bann ki gagn anba 50 000, ou pa mem gagn 10 poursan sa lapey la. Me li pa fer. Se lakoz sa, sa bann la pe oule gagn res dan pouvwar mem, zot pe oule bann la mem pou fer madia, bann la mem, zot ena zot lopital prive, zot lekol prive, tou zot zafer prive. Zot res dan enn nivo laba, ou pou res anba kouma enn ti fourmi, pou travay pou bann la. No more. No more. Arete sa. Parski sa li debalans enn pei. Get la ki pe arive dan period Covid. Li napa bon. Nou bizin sanz sa mantalite kolonial la, sanz sa sistem ledikasion la, os nou nivo e amenn enn vre demokrasi pou ki tou dimoun kapav viv lor mem nivo. To'nn fer to premie minis, ok, you go out. Les lot dimoun vini. Se pa kouma to mem, to mem, to mem, twa, to fami, to bann kouzin, tou. Koumsa, koumsa, zot fini eklate Mauritius. Ena ankor bann labank, kooperativ inn fini. Labank devlopman osi pou al fini. Priye Bondie. Pran pasians, mo espere tou al bien. E pa bliye sa. Zour sa pou vinn dan to lame, papa. Zour sa pou vinn dan to lame, mama. Lerla to gete, to pou pran biye 2000. Lot kou, mo tann biye 2000. Biye 2000, oubien to pou pran sa. Ladan, ena to lavenir, lavenir to zanfan, to zenerasion. Dan 2000 la, ena zis lavenir 5 minit. 5 minit. Ale, a la prosenn. Hein? Mo pa pou gat to mood nanye, nek mo pou dir twa, take care, stay safe, pans bien. Avek lape, avek bon ker, nou pou rezoud tou sa bann problem la. Mersi, a la prosenn. Здорово, брат, это Белый. Чисто оперативное мероприятие. Тормози, из машины, бегом!